Ani hamjakma norokno yapharo do. Mano, do jaga o, tamsani bono tini bai khe waini waitham phaikha ang. Hoito norok bai phaikha direct mwkhang bai mwkhang naisik laini kok rok ma salai. Phiya ang tini belai khe tongthokha, tini belai khe kwchango. Koyek din romwi jebhabe kwchangwi tongkha, mane ang aboni bagwi uansukha je tongmani obono phat phat khainai, chini borok ni thani kaisa samung phano chukthung, norokno ang chukya hinwi rwmaya do. Phiya ani hamjakma se norokno ang baknani hinwi muchungjago hai se. Ani hamjakmano norokno ang phunukna muchungma bagwi se. Norok chuknai ba ang chukya, mane tam sorry, norok chukya, ang chuknai hinwi abo khlaimani ya ta. Hwnkhe sorkari bhabe to bwskango phai tongo, romni norokno malainani phaimani ekmatro kaisa no tam khe bang tini o jeta o jaga o norok bai. Chini takhukno ang belai khe hamjak kha, mai khe kok sai khna rwmani ang. Jong kha kwchango, bugra kha kok khna khe, khatungmani. Hambai, hambai. Chini dara, khana ka bo 1 bosor da 2 bosor chiko service khlaiya khe phaimani hai phano bo tini dophani.